Horlama ve uyku apnesi hastalığı iki sebepten olabiliyor. Bir santral apne, beyin kaynaklı apneler. Bir de solunum yolunun herhangi bir basamağında tıkanıklık sonucu oluşmuş obstrüktif dediğimiz tıkanıklık sonucu olan apneler. Bunu trafikteki arabaların sıkışıklığı gibi düşünebilirsiniz. Nihai olarak burnumuzdan ve ağzımızdan aldığımız nefes ciğerlerimize kadar gidip tekrar dönmesi gerekiyor. Havanın burnumuzdan ve boğazımızdan aldığımız zaman giren havanın herhangi bir yerde engelle karşılaşması sonucunda obstrüktif apne dediğimiz, yani uykuda nefes durması hastalığı dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Bu hastalıkta 3 basamaklı olabiliyor. Öncelikle böyle bir hasta geldiği zaman bize bu hastalığın tanısını koymak için uyku testi dediğimiz bir teste tabi tutuyoruz. Bu hastalık uyku testinden sonra nasıl yaklaşacağımızı bize gösteriyor.